Ini apaan ini? Ini apa? Gua ngeliatnya apaan? Emang lu gak puasa? Saya Purita. Jangan ada apa? Alah, udahlah. Dosa. Semua itu masing-masing. Astagfirullahaladzim. Maafin saya, Pak Haji. Mau kemana Bang Delon? Buru-buru begini. Bener. Pahala dosa urusan masing-masing. Tapi babe ini abang lu. Bang Delon, Iya. nah ini kan udah rapi nih. Sebelum kita baca Quran dalam udah, mari kita sholat dulu. Ada Pak Ustadz di dalam. Iya, iya, baik, Pak Haji. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ustadz, Ya, alhamdulillah. ada apa lagi? Assalamualaikum Pak Ustaz. Ini Ustadz, nah, Bang Delon ini tadi saya dapat berita, beliau itu bulan puasa ini dia nggak puasa, jadi saya hanya ke musola untuk belajar, nah, terutama belajar sholat. Setelah belajar sholat kan membacakan Al-Quran. Ini namanya Bang Delon. Iya. Iya. Salam kenal Pak Ustaz. Kebetulan ini waktu asar ya. Kita sholat bareng aja. Iya, Pak Ustaz. Iya. Udah buka ya? Udah. Ya, langsung. Rapatkan barisan ya untuk kesempurnaan sholat kita ya. Rapatkan barisan. Ya, sini sini. Oke, ya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ini Pak Ustaz. Ini Delon ini adanya sama Buki. Oh, ada Bang Yogi. Iya. Oh iya. Nah, Terus? beliau ini memang lagi kacau. Nah, pengen kawin dari kawinin. Oh. Jadi puasa juga nggak mau. Jadi dia dibawa kemari, marilah sama-sama. Iya. Kita ajak bareng-bareng untuk berpuasa dan beribadah bulan suci Ramadan ini. Nanti kita serahkan kepada Ustadz dan kita bareng-bareng. Kira mau nggak Bang Delon? Iya, mau Pak Haji. Ya, ini Bang Delon, kebetulan di sini musola kami ada acara tadarus bersama, tarawih bersama. Nanti Bang Delon bisa ikutin kegiatan-kegiatan yang ada di sini ya. Iya, Pak Nanti Ustadz. ikutin sama anak-anaknya ikut pengajian Takjil. tarawih, ikut takjil juga. Nanti siapin Sahur bersama. buka, kegiatan sahur bersama. Ya, sekarang nanti Bang Delon tolong minta bantu-bantu ya, sekalian juga kegiatan yang ada di musola. Iya, Pak Ustadz. Iya, Pak RT ya. Iya. Nanti tolong diarahin. Sama-sama. Iya. Ya. Siap Bang Delon? Siap, kan? Siap. Siap. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Yaudah, ini Pak Ustadz, saya titip Delon dulu ya. Tolong diajarkan di sini ngaji, cara ajar, cara ibadah, dan kegiatan-kegiatan yang lainnya di sini. Saya lagi ada acara dulu ya, urusan. Jadi saya permisi dulu. Ya. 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 Pak. Ya, Bang Delo, Iya. di sini biar ngaji sama Pak Ustadz ya. Terima kasih Pak Haji. Iya, sama. Yaudah. Allahu Akbar. Delon, Abang? Ini Delon. Iya. Pagi ini Delon. Ya. Ustaz, alhamdulillahirabbil alamin. Ya Allah, babe kagak nyangka. Allah, iman dan Pak Ustadz ini, subhanallah, terima kasih Pak Ustadz ya. Ada saya udah dididik, emang udah 1 minggu dia nggak pulang-pulang, pokoknya nanyain terus. Alhamdulillah, ya udah, Saya banyak salah. Amin ya Allah, terima kasih ya Pak Ustadz ya. Udah didik adik saya. Kalau Pak Ustadz dan Pak Haji nggak keberatan, biar adik saya di sini. Saya titipin urusan sesuatunya, nanti bilang aja ke saya, ya. Gimana kalau saya titip? Keberatan nggak? Alhamdulillah. Ya udah, Elon, ikut sama Pak Ustadz, ya, sama Pak Haji, Bapak titip. Yang kemarin itu abang bingung. Sebenarnya dia orang ngambil duit anak abang, ngambil duit abang nggak sih? Ya semua apa? Jangan saya ngambil sama duit, tapi udah saya serahin sama Pak Haji. Oh, iya Pak Haji. Alhamdulillah. Ya udah, kalau begitu makanya. Nah, ini. Wah, iya ini dengan babe. Ini dari Delon. Ya, dari Delon. Sama duitnya ini masih utuh ini duit. Duit buat modal dagang timun suri, babe sampai ribut sama sinya. Ya udah, kalau duit mah saya titip. Titip Pak Ustadz, uang ini saya titip buat kebutuhan sehari-hari adik saya. Mungkin dia makan sehari-hari, mungkin dia beli apa, silakan. Saya ucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya. Sementara waktu saya titip adik saya, ya. Saya titip Pak Ustadz, uang ini saya titip buat kebutuhan adik saya. Udah yang benar pakai sini ya. Iya Bang. 2 hari sekali atau 3 hari sekali nanti abang kesini, bapak kesini lihat Delon, ya. Iya. Bapak pamit. Ya, Ini benar Bang, ya Bang. ya. Terima kasih Pak Haji. Terima kasih Pak Ustadz ya. Bapak pamit ya. Wassalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kan tadi udah dengar dari Babe. Iya Pak Haji. Nah, tadi harus Delon harus diam dulu di sini sama mereka. Nah, saya mau pulang dulu Ustaz. Tolong, Iya. pesannya. Coba hati-hati ya lu di sini ya. Terima kasih banyak Pak Haji. Ya, duluan ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sekarang kan Babe udah menantiin Pak Ustadz, ya, Pak Ustadz Denon. Jadi sementara Delon di sini dulu ya, belajar ngaji, ngurus-ngurus musola, bantu hotel, semua segala yang ada di musola ini. Nanti Delon tolong bantu ya. Iya Pak Ustadz, baik. Ya, ini itu aja ya, Delon ya. Terima kasih. Terima kasih banyak Pak Ustadz ya. Udah ngepel. Terus, no belakang no masih kotor terus. Nah. Duh, ke jempol masih kotor. Taruh. Ayo, action. Satu taruh situ, ya. Satu lagi taruh di sana. Berat. Lu nyari kat bang sampai maghrib. Jangan ikat ke balik. Ya Pak Cik. Ke dalam tuh beresin Al-Quran. Ada ya? Al-Quran yang tadi tuh. Aja taruh di situ. Dah, selesai dah. Ajar nih dangdut. Action. Yuk pulang, udah beres. Buka puasa, bala-bala. Aja gimana caranya? Aja gimana aja. Bagus. Udah, standby. Ya. Tahu. Ini gimana? Hah? Gimana? Dialognya gimana? Ya. Gimana sih saudara? Untuk ini dialognya di bawah aja ya, udah ada di soalnya biar nggak kelihatan mobil. Jadi.